kaThixo. Ayivamanga indlela uHosea abizwa ngayo. Akho tempile ibengezelayo njengobizo luka Isaya. Akho siqinisekiso esanikwa uJeremiya kukho ilizwi eliphumayo elithi Hosea, ubizo lwakho lusekelwe umfazi ongazuthembeka kuwe. Babelana nobizo khamente kaThixo. Uzawuthi Hosea xa ubheke planning, hayi man, akho siqinisekiso soba uyawufikela umama esekhaya. Hayi man, bantwana bakaThixo, uza kuzalela abantwana kodwa kosiqinisekiso sokuba abantwana ngamabheri. Bantwana bakaThixo, you will live a painful love. Bantwana bakaThixo, uzawuba i-laughing stock yelali. Boba wona ni boma Hosea, ukuzinikela kwakho kuzawuthestwa. Uzawungena kwi-relationship enexabiso eliphezulu, because your very masculinity will be questioned by many. Khamente kaThixo, uzawuthi ushumayela kwiilali zaseJerusalem bangavi ilizwi, kodwa bazawubona wena osisi-aramana sendoda. Bantwana bakaThixo, kuzobakho amathuba xa usuka kwi-convention yabashumayeli, uthi xa ufika umama akakho, uphume egeyitini wokuphuma kwakho ngolwesine. Hosea ukubizela kolo bizo. Bantwana bakaThixo, a painful calling through which I want to demonstrate my love for Israel. Ndifuna njengoGomere okreqezayo uxelele uIsrayeli okreqezayo ukuba ndisamthanda. SinguGomere, isizwe esikreqezayo,
siqeqezela uThixo bantwana bakaThixo. A weeping God who weeps at the infidelity of the very humankind that he created. Wathi Hosea baxelele uba ndiyalila sisiqeqezo sakho. uTumbali uqala kuchapter 2 wacenzeleza Yehova isibetho esizayo bantwana bakaThixo. Wathi xa efika kuchapter 3 uHosea esuka ezilalini zaseJerusalem eyo profeta khona bantwana bakaThixo. Wathi xa ebuya onyana bakhe abathathu bathi tata kwenzeke into ebuhlungu rhamente kaThixo. Umama uthinjiwe yi-owner yendlu ye-prostitution phaa phantsi esitratweni rhamente kaThixo. Ndisithetha nje tata umama uya-auctionwa efandisini for amanye amadoda rhamente kaThixo. Ungasondeli tata ngoba lihlazo bantwana bakaThixo. Wathi uHosea ndibiziwe nguThixo rhamente kaThixo wenjenjeya ukubheka efandisini. Xa efika umnini fandisi uyaphakamisa ishekile ezimbini kuphakamisa indoda. Athi shekile ezintathu niyambona mos madoda ngowexabiso ishekile ezintathu yathula indlu rhamente kaThixo because they see no value in this woman. Phakamisa uHosea uthi uThixo mandithi xabiso likaGomere is 3 times more than what you think. Xabiso likaGomere liphakamisa isilivere eziyi-15 for uGomere ngoba njengoba nina ningambonela intweni useyinkosikazi yami endiyithandayo rhamente kaThixo. Ngoba onani boma kwangakungalaa mini usista wam ebiza umalume ngefowuni eRhawutini. Malume umbhutiki kukho ingxaki eyenzeka apha eDiyala rhamente kaThixo. Usisi noTargane lo umthandayo ungena ezimotweni zamadoda amaninzi. Atikodi kuthi uba kusezawulunga uba uthumelo lozakuzaku kulo noTargane akasena value unoTargane rhamente kaThixo. Wathi umalume sisi noma yintoni unoTargane lubango lwam olo. Noba iDiyala ithini ngonoTargane, she is mine. Rhamente kaThixo. Sisukile uGomere sidlule eGetsemane siseGabatha isihlale esiphezulu
Khamete kaThixo. Emva koMshumayeli uhlakanyana waphakama uPilato watsho ngesiGrike wathi eke home nanko ke umntu. Khamete kaThixo oba unaliboma nanso i-substitute kaGomere. Khamete kaThixo nansi i-substitute kaThixo kwisizwe samaGomere. Khamete kaThixo waphuma unyana kaMaria uthi umbhali ulindwe zizitishi eziyi-14 kodwa empokothweni uphethe isilivere eziyi-15. Khamete kaThixo 15 shekels to redeem mankind through God's love. Uthi umbhali nebaphume angene kwiDolorosa, the first station wawaphansi. Owalithi ngesi, for he carries the way of the world upon his shoulders. Sindwa bubuGomere bethu wawaphansi. Khamete kaThixo. The disappointments of God revealed through his falling son. Bantwana bakaThixo, kodwa wathi, I still have 14 shekels to pay for them. Bantwana bakaThixo, tumbhali wathi xa ephakama waphinda wawa. Bantwana bakaThixo, waphinda wawa. Kuthe ishekile to 13 shekels. Fast forward, udibana nomnye uGomere ewile yena okwesithathu. Xa ekhangela uGomere onguVeronica wacinga kuYohane 8 xa esithi xa bezomquluba ngamatye wathi makabekho owokuqala ongenasono ukumquluba uGomere ophambi kwenu. Incwadi uVeronica wathabatha itawo wamusula ubuso. Wathi xa ekhangela wabona umfanekiso kaThixo. Khamete kaThixo, olothando lwakho Nkosi elogazi lakho, izibele zakho zonke mazize zize kum. Khamete kaThixo, xhityilwa ngamatshoni bantwana bakaThixo phantsi komnqamlezo wenjenjeya unyana kaYosefu. Khamete kaThixo, wathi gqi nomnye umtekwa onguGomere ongasenzisanga ocetyisiweyo etempileni, umdaka wamaAfrika. Wathi Simoni waseKirene, hamba phakathi kwinyathelo lam ukuze ubuGomere bakho bungavakali kuwe. Khamete kaThixo. Sithi uGomere, sithi uGomere, every time kuphuma into eyinqambi emlonyeni siyamkrexezela uThixo. Khamete kaThixo. Every time sifukamisa intiyo ezihlizweni zethu siyamkrexezela uThixo. Khamete kaThixo. Every time sisenza amayelene noba sikunye sikhokhela siyamkrexezela uThixo. Khamete kaThixo. Uthi umbhali xa efika emasangweni okugqibela wavakala umpostile esithi, bonani uthando lungaka. Khamete kaThixo, asithande ngalo ubawo ngonyana wakhe uYesu Kristu oba kuthiwe kuthi singabantwana bakhe.
from the despised Gomer to the loved Louis. From Louis, to a son of the Almighty God. Come and take a seat. Tumpali, Kaepula, send Mona Paku, a champion Kisi. A Kibeleni, Kumo Bonke, Wabona Nanti, Bonani, Utato Lungaka, come and take a tiko, Utumpali, Bamchobosa, Wamsuselangapa, Wamasango, Ase Jerusalem. Atumpali masiphumeni ngoko siyengapha kwa masango sithwale ingcikifo yakhe khamente kathixo wayinukumnqa khamente kathixo baba onani boma bathi xa befika kwintaba yokhakhayi bantwana bakathixo utumpali bamondlala unyana kathixo ebhatala ityala likaGomere khamente kathixo wathi xa bemodlala babethi isikhwenkwa I think ndake ndalibalisela ibali botile ezimbini zecoke zisefrijini kwaShoprite, enye ithi kwenye foni nawufani nami ipaint yakho ikhuthukile, yanibona mna ndiblenga njani, awufuneki wena kule fridge kaShoprite khamente kathixo itheni ibhotile hlekazi lithi ibali lam ndake ndafana nawe ndiblenga ndibengezela kodwa eqenqgelekeni kobomi ndaphathwa zizandla ezininzi khamente kathixo ndazifumana sendilahlelwe egaraji kwicrate engasetyenziswayo. I-owner yegaraji yandibeka phandle esitratweni khamente kathixo wafika udrayiva we-deep lorry wandikhangela wathi le ayi emva izawuhlala lapha ecaleni kwam kule front seat khamente kathixo wandiexchanger kumakwerekwere bantwana bakathixo kwafika itruck yakwaCoke yandithatha bantwana bakathixo bathi xa bendikhangela bandibeka kwi-conveyor belt ndasiwa kwi-chemicals ngee-chemicals kwafika i-quality controller yenza i-test ngaphakathi kwam ndazibona sendibekwa eshelfini yegriye yamayenti azawuzaliswa ngeproduct yexabiso yakaCoca-Cola khamente kathixo undibona ndilapha nje kungenxa yothando womqhubi we-top lorry owayebona i-potential apha kum kungenxa yothando we-quality controller eyabonayo uba ndilungile uba ndibe lapha kodwa ndifuna ukuthi
mhlekazi wami noba ipasi yami ibinjani kodwa xa sifike etilini xa sizawuskelwa sobabili sizawuthi 1999 bonani uthando lungaka bonani uthando lungaka bamonhlala bawuphakamisa umnqamlezo kwexwapho komzuzwana watanduluka ngelizwe elikhulu eliqhutywa luthando olungaka bawo baxoleke ngoba bayazi into abayenzayo vuthela lenkomba kuzumshunqayeli